ya bwe televishoni ya Ndizi TV. Vono na bukura ry'ubunchoria bwao. Ase televishoni ya Ndizi TV. Chinka kichidi chonsi. Elio wikere. Abarigeri ya kurochi county sana na ibire. Echuchi ya sorogo mkorwa Nyanza. Na boigo Rift Valley. Akesimi. Ase namba. Enoti sana na ibire. Inya isato. Isano nemo ibire. Isato. Isano na isato. Isano na ibire. Eyemo. Elio to. Gereria na ukwaniri bonandonsi ya sobereta semargoba ya bono chinga kichine ngokwarigania semesa ya mangana majia asiri bonyare koko sansamuranira na gokumanya asobo ikirano ayabereka okolekana kurwa semambia lengentamwe kachinse chigabano chia bono margoba ekero bono relito kule Jumatano tariki ya 20 umutinyo gatano na kabere umwaka wechiri bubere na 20 na mange abereka okolekana ayibono ngochokumanya Ensa Eyemo ya bono margoba litanganike gimati gatnyora mangana ywa senchira yuko ya chuta. Hata saa hizi mnaona Kalonzo ati anafanyia kampeni kitendawili, sio kwa kupenda, ni kulazimishwa. Kalonzo ni gakobeteri gukora chikampeni chiazimio otebire William Ruto. Abantu bamendo bose bi mzee atoka aende nyumbani tufanye kazi hapa nyumbani. Ben mumanyi komo chia nyaribo siasa kubwata Nsase county ya Nyamira. Buraburu ime ya ATC Kisi county bosongo boigabale mikori ya senase kigo sento kumanye. Asa yuamona yanda mango monchumuligere bono isaransu kenyana ko sansamuranira nago kumanya senchira yoboyekirano olito kubwatiranira kuroso muno bwemanyereriga kuruko Joshua Auta iriterana nchenkruko Vincent Onyancha oyo kurigie kirgo kyobo msiya kurwase wodi ya Kyogoro manyikantibuna Walter Mochache ni gobonate birebuna kirago chigosoa asense moyo burai igago chikonyora abantu bali nomo chando ane abagotuna boigona balema aisego choro unumwe msiya bwe wodi yo omurikito Josephat ya misi ni gekirane nseme yonna gotwaliganira roboti rokubwatia abantu bamenyete no balema nigo bale no gosemeria ngamba chigosoa sebirogo asobo choli bole bose chitaliki kenda cyumutinyo gatano gatatu umwaka oyo ukwana ya Walter Mochache yo kubuli kirugo kibo MCA ase wodi ya Kyogoro ime ye constituency nyalibali cha Kisi county nigatebire kirenga kiae ekeneno gosegeta abantu babwato bolema kwenyorera amabaga ase serikali yae ya lero nabwate abantu bali babwato bolema ase wodi ya Kyogoro ward abagaka abange abangina abana yo babwate obolema nande bamenyata seme chando bale nyumba batari koinyoro nabarayi yagera narangiri omukutano monene bwa bale mavu bonsi bache egere tukwane mechando bagwetera Walter nigatebire nachiko bakonya konyora chikadi chia social welfare ase bali batali likia nabo igo bali batali konyora chingelia achiabo bale mavu aba barona ali chikadi chia disability nabaire nabande batabwati naira marieta abo kwandande kubanga buna bakonyora chikadi icho abale mavu avutu akwana na barabo nande nabatebiri ase serikali yane ngochiko form yo bo MCA Kyogoro ward kero baranchore tare 9 abale mavu abanimba inyore nande ase Kyogoro ward nimbwateri tukongoroka siku ya wale mavu na butobwata tokugenda susabe sesi bakabalika nande bakabasera nago teba mbayo nande chikati mbatoete chicho wale mavu mbaga toire chibesa
lakini omweli bono mbali gotoa emiaka ene yaerire ntanya konyagachubesa. engwana ya Walter nigo yasirirwe n'abantu abaiga babwate oborema ao koro kuchose muntabonjiri ko oronyo mwisimingo oya mumanyite kuya muno keko yaro tutambwiro n'abarema kutonyora ntwanya konyora mwisimingo ndi kwensi ogotonyora ng'abarema bumbali koro kubena nyakorenge nche no mulemavu ningwate kiobe kekuru kunyaguta disabled self help etwachaga asogusira omorayo ito egerachi guturwanirira abalemavu engaki entambe twaburiwe omonto guturwanirira ensesemo y'abalemavu lakini rero twacha komochora bene egerachi guturwanirira ekiagere chibesa chitu chikaunti chikurebu n'abantu bari buya korwa Ndizi TV elietheriane Josephat Amisi mbiya muno mulikito Josephat Amisi asorobochorwa senchira yoboikirano mwancho muligerere gotigaranera boy gototigara samangana lingete na siasa imeye county ya Nyamira yokoliye kirokyo governor wetrase kyama kya Wiper boygore omobungo burabubendi mumanyi ni gaumerana gati ya bamenyikurwa ase wodi ya Ekerenyo nabo ne wodi ya Itibo abwasasangana gote una nabwata mange agochigo ikirania boygoni garokana komocho mu governor we county ya Nyamira Amos ribo roboti ru asenchira yoboikirano abantu baminto bose pia mzee atoka aende nyumbani tufanye kazi hapa nyumbani tunaina na ndo huitera tarehe 9 mwezi wa 8 abawaka wali na batuma nyumbani wote wawili asubuhi kabisa noyo kuligie kirogo kyobo governor imeye county ya Nyamira gotere kyama kya Wiper boygoro mubunga oburabubeni mumanyi kaokwana n'abamenyi be county ya Nyamira ben gokwana kurwa segeti gya sere wodi ya Ekerenyo nigatebire bunana cyogosire birengo by'ikisemi anene abari ba ECD kwenyorera engeria yabo nyamutaita bari ba ECD bari kubose pe ben mumanyi mabat nije gandi kabari mu abose pe barike bose pi emesare yabo tana wakanwa ngakane yose obuyangaga boigo ni gatara bamenyi bege chini egotoka se wodi ya Itiba se bunga ya North Mugirango asa ichando kubara kwenya getaria sensemeyo ase boigo amocho oburayo base county ya Nyamira anene ase kirogo kyobo governor korutwa chagete obo governor gosa devolution chibasa chaje Nyamira igokire more than 70 billion shillings lakini obo yabaga kabaralia nonye necho ase bagakire akuna bakero ko boringa mwagakire so batabaye negyoto woko boringa mwagachi kibuta iko ngera bari mu ICD batabaye ne barara mugojonjo ebyatangwa abere chikura abantu bawake batiko wakachikura tari abantu nebyoto toko bori umugabana ngaiki pasari cyabana ngatimanyeti toko bori ngaye mari onyaitari ngatimanyeti bori tumacho nafanya nini kwa ofisi gotara chi wodi echibere Ekerenyo na Itibo nigabagania amenyi kurwa senseme yikumubwatsi ya sobo chori bori bosio elyogo chikogera county ya Nyamira abantu baminto onyamoto getinyageta chingiya ben mumanyi must be the governor onyamoto geta mache kagaiya ben mumanyi must be the governor onyamoto getichipasa li secondary kagaiya ben mumanyi must be the governor onyamoto geta bimeribino biri muondo mapema ben mumanyi must be the governor mbari geti industry kagaiya mbari gaiya egere bimeribino byaba burunge abarwaniri ao imeye county ya Nyamira nigo bagenderetse we yakire koko asobo chori obonene bori bosio anene ase kerogo kyobo governor leo kimeumana sikimeumana leo asante reporter ya Ndizi TV kurwa sensemo yege chini egotoka se wodi ya Itiba bunga ya North Mugirango imeye county ya Nyamira eliterane nkorokwa Vincent Onyancha.
Nago tigana na roboti ruoko rwa ase wodi ya Kenya ni wodi ya Itibobo igoto tigara se county ya Nyamira wika sensemo ya Nyaramba ijubona kutoka se county yo omurikito Job Maangi nigasangina gati ya menyekurwa sensemo ya Nyaramba abaru birengarire byabo anene igoro yo kulingoli wa kwaba konyi bali bakoligia oburayi bwense ngani yabeteke okolekana ali tukule igoro Job Maangi na mange abakonyi babali abakoligia ekirogo kyoboteneneri wense mbatwarete chinkwana Eyemo Ensa Eyemo n'abasaki bamang'ana lituko lya igoro ase Ruth Mutuako rwa Agano Party, Justina Wamaeko rwa Roots Party, Rigathi Gachagua o UDA na Mataka rwa babete bakwerwanirira naki babete bakwiraniria amabolio. Ask a woman who has a salon or a man who has a kinyozi. Do you know boys are saying at a beard gun? It's not a maneno a beard gun. There is no money kukwenda kunyolewa. President Uhuru Kenyatta wanted me to abandon William Ruto and join him in fighting him, and I said no. All the resources of this country will be utilized for the best interest of the entire nation, not a select few. Ntwaba togotarira abamenyi b'ensemo ya Nyaramba igotoka county ya Nyamira ilinde koigwa ebirengererio byabo. Murayora konya Bakenya matakarwa na Raila kulingana na argumentation yae aschi fact kiri arwete fact cha jengerite cha Rigathi Gachagua igati abamenyi b'ensemeyo mbate bambale no kwegena no morwaniriria kurwa Azimio la Umoja Martha Karua bunanachi gosiria obokurumi na kwegerera abana chinyaroka tuigwete mbu yakwanete na ndi bunaro mongina na sugulikera atashughulikia wanawake matere na changirite igoro ya uchumi kuringana ne binte ebi na to kugora kwenda kira rituke duka kanyora bimendete natemete ko bikwanira bagakora biya bagatoyirerio bosie ensemo yende mbate bambale no kwegena buna omurwaniriria o UDA Rigathi Gachagua nachikoreta ogonchereria asobogima bwa Bakenya umuntu kuri Rigathi Gachagua natemete kwerera Abakenya ingi batagete ko chikotokorera kirige korogunga bottom up na kiba kuimukia uchumi yense enamba ya kabere mbakwaneta mangano boyo akakwana na kibago chikokora kia serikali yao within a period of 100 days na kibago nyara kutokea nilimesige yeto bwate. Lakini kitu kilinifurahisha kidogo nikachao sababu ya mbolea. Wananchi wamekosa chakula, hakuna mbolea, wameshindwa kupanda, watu tunahangaika. Angazie huo mjadala, wananchi tupate unafuu. Bono nigo ekebarua ekenene kire saba Kenya gochora omurai orachikoreta ogonchereria okonene na magenderero kurwa sensemo ya Nyaramba county ya Nyamira ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi Biyamono murikito Job Maangi kurwa se county ya Nyamira soroboti rwa senchira yobo ekrano bono go ikase county ya Kisii twende nsemo ya Nyaribali Masaba abangena kurwa chigodi kurwa se bunge ya Nyaribali Masaba imeye county ya Kisii tukolia rero ni gobanyara bakwaliganigwa asenka yo koligie krokyo bo Jumbe Daniel Manduko ni gobono mongino yosumurugyo ya abaga kwaligania abangina abo ubate bagoje kumubwatse Manduko asobo chori bonene bole bosyo murikito Nyarangyo ntita na mange Matienyi olebosio chitariki kianda nigabaki chikura asense ya Kenya bagochia kubachora barai au asobo cholio buo Nuku bachino wabitendo elitu mchague siasa imerogongo rwagusi nigo ebetetense kigima ase oyokolia ekirogo kyobo Jumbe ime Nyaribali Masaba Dr. Daniel Manduku wetere kiama kia ODM amo nomonginoye Isabella Kerubo Manduku baumerana nabangina wetania chirwisano ase nkayabo eliokolia gosirwa na gosaberwa mayabo sio bobacholio bwo ngakieji ero mongina Isabella Manduku aleta abangina be constituency ya Nyaribali Masaba bonsi elinda abakwani naende abatayibambo batesi asekerenge kiane naende obaletera chileso kero mongina Ensa Eyemo
Elinde oboye gubarekane smart. Dr. Manduku nigo alieira gochia sabang'inabo aliara chiko baikiraneria chinga kiarabe omojumbe anene eng'ana ye chibasari amache kolikabasa emeremo obochenu obotugi amo noboremi gati yayanda mange Ande chibasari bana baba bari kwa basari nchimna ngo chikabo mujumbe ongo chikobeka chibesa chinse kabisa basari silingi 8,000 abangina bane mbale bako chagale bale bakwirwe yemo aba matibane bagwiru 30 amangana yingu chikosiriana nge tuyakabera abangina matagete amangana machi tokore gas ne serikali ne county tobaretera machi boigo Dr. Manduku areno kwegena buna ekeroge kyo bojumbe okeirire na nigo aganyeteri tuko netariki iliokora ligwa omobui nekiombe kyobocholi nechimbebe IEBC na etire nyari ba alliance na bekiro okonya kuba neki chikanza Jones pimi 3 na akonyira abana cy'skuru abandi na alikire na inde no ma ete na opinion polls yosoka butambe echitari ko karanje bweka abantu bakora opinion polls once patebiri Manduku atanga ine consistently for the last 1 year gati yabang'ina baikirana kurwase chiwodi ao buna kiamo kama Ichuni Masimba Nyamasibi Gesusu mbalia eira yoguchia komosira Dr. Manduku na kwene kiabuna obeire omojumbe asensemeyo ekeroge kiongeligo chikurwanererwa no mobungo kabeira roro omosike Ezekiel Ombaki Machogu asengencho nigo asukana gochakoligia ekerogo kyobo governor ase county ya Kisii. Sara Nyarangi Ontita, Ndizi TV. Sara Nyarangi Ontita, Ndizi TV mbia mwana soro bochirwa senchera yobo ikirano omonchumuligiri bono gotikana nere Sara Nyarangi Ontita kero bali bakoligie kerogo kyobo governor mu county ya Kisii bagendete konyora maegerio asensemo ya ATC tukolia lero ni gobona chibura buruchene kiwa ase ensemeyo ekra yobona agere kogendra ni gogati yabasai baikasensemeyo abwase banyara kwe murungania asebate abuna ni gobagane tumu returning officer omanyekenda na Mark Mango korosi ensemeyo na koirwa asenseme ngao asebona chibura buruchene kiwano nabo asamagacho ATC ase ATC miyomu chobosongo ni gobono ba anyara go saligwa omurikito mirudi mumanyi na roboti rwa senchira yoboikirano chibura buruni go chene kigwa korwa ase ensemo yabasae abo baika ase amagacho a ATC omugasolero abo ase baganetie omuriturning officer Mark Mango kwerusia roro chingaki amaigelio agendete gochia sebalie bakorigia obogavana obo woman rep amono bo senator bwa Kisii na babusabe kiombe ekyopya chimbebe nobocholi IEBC nege korwe kyogiatiga abantu abangene chingoma chintindi aseboigo ebirore byatwa nigo ababwatani nabarai ao bagikeiria engane yo bakoragwa no mugavana Okisi James Ongwae osokubwaro rekanire gaiga eso yo mobo akoreta abana bacha gwate bintu basalie bintu chombe chibire bono nduma chiachiete igere gento kyoboriri nanya koroboriri bongani bunoboyi Ande china abakani rune gavana eno na abakani ringa abande bali bakoriyo birogo byo gavana batayisaini. The situation which portrays the county in very bad light. We want the government, we are calling upon the national government, in fact we are calling upon His Excellency the President to understand what's going on in Kisii and to arrest a situation which is now leading to chaos, which is now leading to a situation of lawlessness, a situation which is putting all candidates, not just candidates, the voters in particular. So we fear that if this goes on any further, there will be voter apathy,
hii ni jambo ya kutuhuzunisha kwa sababu tuko na security apparatus, lakini tunajua hawezi kufanya kazi kwa sababu tunasikia kuna mtu pale juu national government ana control hii mambo, anajua kuna taharuki hapa Kisii imetoka, lakini hataki kufanya kwa sababu wanapigania vitu, wanataka viti. What we are mutilating today is not anybody's vote. It's Raila Odinga's vote has been cannibalized by some agents whom we don't know the agenda. And actually, in this regard, with the confusion in here, in fact, we did share this with Baba the Fifth, and he promised us that he understands what's going on here. Igo omorembe no botoereru wasabirwe kurwa ase abantu bonsi anene abasaye chingaki obochori obonene bwabere irange ilio gutanga chibura buru buna echioko ene kigwana ende. See, implement what is required for candidates who misbehave so that our women can be safe. Mothers are going to fear to go to the polling stations to vote, and those votes are the ones we need because we are representing mamas, so that mamas can put the right candidate in the office who's going to help them. But this thing, if it's going to continue like this, I'm telling you, it's going to cause death. And this is a contest. It's either you win or you lose. You have to accept. They need cases. Those cases are out outside there. They're going to work as returning officers in different tribes. So we call upon peaceful coexistence of various tribes at the same time. Peaceful elections. Ripoti ya Seniki Ndizi TV, Elietaliane, Mildred Momanyi. Mildred Momanyi mbiye munasorobochirwa senchira yoboyekirano gotigana nere Mildred Momanyi monchumurigere bototigara samangana arengete nechibura burboigo asenseme ya 80 yo mujobo songo bono gati yabaremi aho bagenderete no musangerekano obo asenseme ya 80 karo chibura burwe cyabachikonekwa nigo banyara gotigorwa chinkoma chintinde kubwatikana nechibura buru cyane kiwa senseme yo Frida Kerubo na Mange. Abaremi kurwese kaunti ya Kisii nigo banyora amaegerio chinjira cyogo kinya obolemi na kwegendereria bya ase amagimabo. Omoyogo yo nigo korekana ase amagacho a ATC imeye kaunti ya Kisii. Ogaigaase etweke gito gyo korokereria abaremi twagwata abaremi kurwa kibodi chonsi 45 kya Kisii tware kuhira abaremi 10 kere ward toko ba train gaiga amangana yo koro buri myubuya lero igo twabwata abarimi barenge around 150 tware go somi gaiga na abo bisaba ito be serikali county government ya Kisii na bari toko bwatera na barabu toko ka stakeholders bari bagotoneria ibintu by'oburemi. No morobelio ochakabuya asenonya nabo obakogoturubaniwa negati y'abasaye kurase kaunti ya Kisii kwirira abanyanyimbo gwikirania asensemeyo elyokoenekia obotoererum. Twarangere tugo cyane gasinje yoboremi abo bisaba itwa twarokera nekitoko batoko sumekenda mu. Lakini wale kera twikirega igakengi maiga tokana tokosomi. Twasangi bitulere bikobuga abaskali bacha maskari bona ntoma tene kiyanya alikana ntoko nyako somi weko bona ntoko wati birengera byo konya kolie ukisi kongo somi butwarenge bona twaje konya wala magana ka kurutulioka twabwa ka twarange tugo cha tuchokoko nege korokia bage kugikerigwa n'abalimi abo bakoragwa no mu waziri w'obolimi ime county ya Kisii Esman Onsarigo abo batebabuna ekyo nege koro ekebe anene chinga kyechiga cyobochori obonene evuru kano yaki yaba igaiga sege tuo kiabo ekyo ekare serikali nene ya sabeteri baga tokabaye oriente kurunga agricultural resource center iyo magaba na agakire tabalemi bakorera meeting yorro lakini sauria serikali nene ya sabeteri baga otumie nyombe yo go twasogetia abalemi tokabaira tokababeka asechitent ese twari ko basomeria kerato endere gusomia abalemi burukano ya chaka twanyora paka chitia gashiko ruterwa abalemi lakini nkoira ni nyasaye ngambi yamono ntwam konya abalemi aba igo twabaira twababeka aliese chiombe chikorara twabasiekerororo twanza kwaebereri ngaba nabalemi batige nigo bagania abananchi kobeka obotoereru no morembe chingaki chonsi ekere obochori bwaberere ange gusaba kamuranje bari abana siasa na bari karokende mutende gusaba sobora irase chinguru cheino gamba tebinga yasa utoko sasi marero kobeka barai emoki abande na ndo okay abande
igo tware gusaba kamuranja baminto asegentege kiaba bari baminto ntorgo gukigo gyanjira asengencho igo twagwate biranje libi byo konyora amafundisha amaya lakini it was very unfortunate asengencho go disrupt meeting it twagwate na mageri twagwate kuna ari gusaba kamuranje abari baminto kamuranje abantu baito bagusi utangaso omorembe asengencho omorembe turiko ndogorwa omorembe ntokonyorosia na indoba twamenya no omorembe. Frida Kerubo, Ndizi TV. Frida Kerubo, Ndizi TV. Umuchumuligeri bono ekero togotigara samangana ngabuna yuniko bono mugavana bwe county ya Kisii James Ongwa seri tukolia lero arego chikora libene okoyugorwa kwe ensemo ya ogembo buna municipality kubwatekana nege kolekya bakia kolekana kiechibura bururigo yerera ensemo ya ogembo gotayigurwa bene litukolia lero buna municipality buna konyora yara ligwe abuli tangane gati yabo bisa konyora barure asensemo ya Nairobi asogo chakora okoyugorwa wensemo ya ogembo buna municipality niko yabeteri kwirana go cyase county ya Nairobi kubwatakana nyiga kiburo buru cyabashikone kigwe cyane kya guturubania emere buri kanyara yabekiro bosio asogo chikwegura kwe municipality asensemo yogembo omugavana we county ya Kisii James Ongwa bono ni gate birebuna nigo naende barachikuro bele boikirana ekiego cha elikone kibuna ogembo gochire korubenne koba municipality na rosary documents in the supposed go to Ogembe municipality ko na rosary nganje nchiche ankyo eliyegerenge Ogembe municipality balia Ogembe headquarters ya region area da ko batebinga njale konyale kane kiara wa bisaba ubare ko rosime pange iyo abande barwete Nairobi ku ministry of barwete Nairobi bare ko rosime pange ya ankyo ariko likachi report cyoko Ogembe municipality no barenge gaiga ATC ekero emechando yabo rekera murabacho bari ku rutamagena abantu abo batama ku ATC igona report bari gukura konyembara akora mbono ba kirisi banse ko irana gocha lakini bono yabere mako municipality inkoba na gambire na World Bank na gambire na baba ndabako rukibesa ndocenga na wara abaise ku rukibesa kinyinge to the tune of close to 2 or 300 million ikigo cyake municipality ese budget ya ne yo mwako yo gocha nimbege kibesa ororo ekya Ogembo municipality igo chikolike manager chikolika aba obusana abantu bandi kandi atakenga abana ko rugo bali kwese municipality yo liyegara batyo kolega asi municipality kibesa nchibekiro cyoko gurebira gitabye ko kulyo yuko yechafu kibesa nchibekiro cyoko gurebi inte bingi bakora osie market na kirege cyogemo igo wiki yegocha ningi cyogemo ko ye municipality muchumuligiri bono nkumanyigwane producer na bune biro bane byabere byo kubutoka gochira go ikrabo nonko yakiro musumali mangana majya senchiro yoboye kirano ense yemo yabono margoba